Shalom, selamat pagi kepada kita semua, jemaat Tuhan dimanapun kita berada pagi ini. Shalom, damai sejahtera Allah ada bersama dengan kita. Oke, selamat kita bertemu lagi dalam kebaktian gereja kita. Walaupun kita masih tidak dapat belum mengadakan pertemuan kebaktian secara fisikal, secara berkumpul. Melalui rekaman ini kita percaya Tuhan, hadirat Tuhan hadir di tengah-tengah kita. Amin. Oke, puji Tuhan untuk sisi kita pagi ini. Sebelum kita memulakan acara kebaktian, elok kita lihat sedikit firman Tuhan untuk renungan dan dorongan kita sebelum kita memulakan acara kita pagi ini. Mari kita lihat dalam Roma bab yang pertama, bermula daripada ayat yang ke-16 dan 17, 2 ayat saja. Ayat yang ke-16, sebab aku mempunyai keyakinan yang kukuh dalam Injil, karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya, pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman. Seperti ada tertulis, orang benar akan hidup oleh iman. Oke, puji Tuhan untuk firman Tuhan pagi ini. Kita percaya ini adalah kekuatan kuasa Injil. Karena kita sedia maklum bahwa firman adalah Yesus sendiri, Injil adalah Yesus sendiri. Firman yang telah menjadi manusia adalah kekuatan Allah Bapa kita untuk menyelamatkan seluruh kita umat Tuhan yang percaya dan menyerahkan seluruh hidup kita kepadanya. Oke, dalam ayat yang terakhir tadi, oleh orang benar akan dihidupkan oleh iman. Oke, iman hidup melalui pendengaran akan firman Tuhan. Dalam Roma bab yang ke-10 ayat yang ke-17. Jadi iman timbul dari pendengaran dan pendengaran oleh firman Kristus. Oke, ia bersangkut paut dengan Injil. Ia bersangkut paut dengan firman Kristus. Iman kita timbul, iman kita bertumbuh, berakar dan bertumbuh di dalam firman Tuhan. Oke, mari kita berdoa dan kita serahkan acara kebaktian kita. Semua yang terlibat pagi ini maupun yang memimpin kita dalam pujian dan penyembahan, yang bermain musik, yang membantu dalam pujian dan penyembahan, backup singer, dan semua dan hamba Tuhan yang membawa kita sharing dalam firman Tuhan pagi ini, Reverend Jos yang akan membawa kita dalam firman Tuhan pada minggu ini. Oke, mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kami mengucap syukur karena kebaikan Engkau. Kasih karunia dan anugerah Engkau Tuhan tidak pernah putus dalam setiap pribadi kami. Karena Engkau mengasihi kami sebagai umat-Mu, sebagai anak-Mu. Allah Bapa di surga, kami bersyukur Tuhan karena Engkau telah memanggil kami, memilih setiap pribadi pagi ini Tuhan, dalam jemaat BM Banda Serike maupun seluruh orang percaya yang mendengar sisi kebaktian rekaman ini Tuhan. Kami bersyukur sebagai anak-Mu, kami bersyukur sebagai waris kerajaan-Mu Tuhan. Kami bersyukur sebagai satu anggota gereja tubuh Kristus, jemaat Tuhan yang dipersatukan dalam kasih Tuhan. Pagi ini kami terus berdoa untuk setiap anggota tubuh Kristus ini Tuhan, dimanapun berada Tuhan, yang lemah, anggota tubuh yang lemah ini Tuhan kuatkan, yang mempunyai beban dalam setiap kehidupan Tuhan, anggota tubuh Kristus ini Tuhan, marilah kami bawa kehadiran Engkau Tuhan, karena Engkau memanggil kami, datanglah kepadaku semua yang berbeban berat Tuhan. Engkau mengambil setiap beban berat, Engkau mengambil setiap gunung-gunung permasalahan dalam setiap pribadi kami. Yang lemah dikuatkan, yang berduka cita Tuhan, damai sejahtera Allah, kegembiraan, kesukaan, kasih Tuhan hadir di setiap pribadi, dalam setiap keluarga, dalam setiap kelompok. Bapa di surga, kami terus berdoa bagi seluruh anak-Mu, jemaat-Mu
yang berada di rumah maupun di hospital yang dalam lockdown, kuarantin ataupun dalam ward. Tuhan, kami percaya Tuhan lawati mereka, sembuhkan mereka, kuatkan mereka saat ini Bapa. Terima kasih Bapa, karena Engkau yang meneguhkan dan menguatkan kami dengan firman-Mu, karena firman-Mu adalah kekuatan Allah sendiri yang hadir, yang kami percayakan, supaya kerinduan setiap kami Tuhan jemaat-Mu adalah merenungkan firman-Mu, supaya kami terus berakar dan bertumbuh di dalam kasih akan firman-Mu Bapa. Bapa di surga, kami serahkan setiap pribadi yang melayani pagi ini, saudari kami yang memimpin dalam pujian dan penyembahan, dan seluruh anak-anak kami yang terlibat, backup singer yang bermain musik, dan hamba-Mu Reverend Jos yang membawa dalam firman-Mu Tuhan, urapan-Mu turun atas setiap pribadi ini Tuhan. Haleluya Yesus, kami percaya Tuhan Engkau mengurapi mereka dengan luar biasa. Karena pagi ini Tuhan, apa yang kami lakukan, apa yang kami dengar, apa yang kami puji adalah Allah Bapa kami, Allah Raja di atas segala raja. Firman yang kami dengar, firman yang kami pelajari pagi ini adalah Tuhan, firman-Mu yang berkuasa, yang penuh dengan kebenaran. Terima kasih Tuhan, sekali lagi Tuhan kami serahkan seluruh kebaktian kami dari awal, pertengahan sampai ke pengakhirannya ke tangan Kau. Terima kasih Yesus, ini doa kami dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Yang percaya katakan amin. Oke, kita serahkan secara seterusnya kepada saudari kita yang memimpin kita dalam pujian dan penyembahan. Dipersilakan. Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Kita sungguh bersyukur pada hari ini kerana kita dapat sama-sama berkumpul sekali lagi untuk memuji Tuhan. Saat ini saya menjemput kita semua berdiri, kita bersedia untuk memuji Tuhan kerana Tuhan adalah Tuhan yang sungguh baik, dan kita mempunyai sukacita yang bergelora pada saat ini untuk memuji dan menyembah Dia. Haleluya. Na
bergelora dalam sukacita karena Tuhan yang memberikan kita sukacita. Saat ini kita terus memuji Tuhan, kita mengangkat tangan kita memuji Dia. Haleluya. Saat ini ku datang lagi. Haleluya. Hati kami bersuka cita, hati kami bersorak hosana, karena kami mempunyai Engkau Tuhan. Kami mempunyai Engkau Tuhan yang tidak pernah meninggalkan kami. Dalam apa setiap perkara pun, dalam apa situasi pun, kami tahu ya Bapa, Engkau sentiasa bersama dengan kami. Saat ini Tuhan, kami ingin terus memuji Engkau ya Tuhan. Mari jemaat Tuhan, kita sama-sama naikkan pujian ini.
Haleluya Jesus. Tiada pernah ku ragukan kasih setiamu ya Tuhan. Setiap waktu dalam hidupku tak pernah kau tinggalkan. Meski langit tanpa surut, awan gelap pun menghadang. Hadapi badai, lewati gelombang, tak pernah kau tinggalkan diriku. Walau seribu rebah di sisiku, kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan ku goyah sebab Yesus sertaku. Tiada pernah ku ragukan kasih setiamu ya Tuhan. Setiap waktu dalam hidupku tak pernah kau tinggalkan. Meski langit tanpa surut, awan gelap pun menghadang. Hadapi badai, lewati gelombang, tak pernah kau tinggalkan diriku. Walau seribu rebah di sisiku, kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan ku goyah sebab Yesus sertaku. Walau 1000 rebah di sisiku, kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan ku goyah sebab Yesus sertaku. Walau 1000 rebah di sisiku, kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan ku goyah sebab Yesus sertaku. Takkan ku goyah sebab Yesus sertaku. Takkan ku goyah, takkan ku goyah sebab Yesus sertaku.
for your forever in our life, Lord God. So Jesus, let us continue to praise Him. We worship Him. Through it all, God is the one that been with us. Lord Jesus. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carrying everlasting love. You'll never let me go. Through it all. So Jesus, you are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you. Wait on you, Lord God, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carrying everlasting love. You'll never let me go. Sing to you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carrying everlasting love. You'll never let me go. Let us all sing hallelujah. Hallelujah.
Tuhan. Terima kasih Bapa, karena Engkau Tuhan yang sentiasa membimbing kami. Engkau Tuhan yang sentiasa menjaga langkah kami. Engkau Tuhan yang sentiasa berserta dengan kami dalam segala perkara dalam hidup kami ya Tuhan, baik yang kegembiraan maupun duka cita ya Tuhan. Kami tahu ya Bapa, Engkau tetap bersama dengan kami ya Tuhan. Terima kasih Bapa atas karunia Tuhan. Kami ingin terus setia padamu ya Tuhan. Kami ingin terus setia memujimu, menyembahmu, setia untuk mendengar firman-Mu, dan setia untuk melakukan firman-Mu ya Bapa. Biar Roh Kudus-Mu tetap mengajar kami untuk terus mengikuti Engkau, terus berjalan dalam cahaya terang-Mu ya Bapa. Biarlah kami menjadi terang dan menjadi garam pada dalam dunia ini ya Tuhan. Dan pakailah kami Tuhan untuk menjangkau jiwa-jiwa yang masih tengah mencari ya Bapa. Tuhan, perasaannya Tuhan, kami terus merelakan masa seterusnya ke atas tangan-Mu ya Bapa. Biar Roh Kudus-Mu kami memimpin setiap hati yang mendengar firman-Mu ya Tuhan. Saat kami mendengarnya ya Bapa, kami akan menerima berkat dan sukacita dan damai daripada-Mu ya Bapa. Berkatilah pengkhotbah ya Tuhan, saat dia berkata-kata ya Tuhan, kata-katanya Tuhan akan menjangkau jiwa-jiwa dan memberikan ketenangan kepada setiap yang telah mendengarkannya ya Bapa. Tuhan, kami serahkan masa seterusnya ke atas tangan-Mu. Dalam Yesus Kristus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Selamat pagi semua umat sidang Tuhan. Kita puji Tuhan, pagi ini kita dapat memuliakan nama Tuhan dan berhimpun bersama melalui Alamaya ini. Sebelum saya mulai, mari kita berdoa dulu. Ya Tuhan Allah Bapa di surga, kami datang di hadapan-Mu dengan kerendahan hati. Kami memuji Tuhan karena Kaulah Allah yang hidup, Allah yang maha kuasa, Tuhan yang memerintah seluruh dunia ini. Pada pagi ini Bapa, kami berdoa, serahkan kebaktian kami. Kami mengundang supaya Roh Kudus Tuhan berbicara kepada kami dan juga memberi pengertian supaya firman-Mu menjadi satu dasar perjalanan hidup kami ini untuk bersama-sama Tuhan. Kami serah semua kegiatan kami dari sekarang sampai akhir nanti. Tuhan menyertai, Tuhan memberkati. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Ya, selamat pagi semua. Puji Tuhan, kita dapat bertemu sekali lagi dalam Alamaya ini, dan kita memuji Tuhan juga atas kesempatan kita berbakti bersama pagi ini untuk mendengar firman Tuhan. Saya akan membawa firman Tuhan dari Kolose pasal 2 ayat 6 dan 7. Kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita, karena itu hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia, hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur itu. Untuk pengenalan, kita lihat Efesus pasal 3 ayat 16-17 mengingatkan kita bahwa iman di dalam Kristus bertumbuh melalui renungan harian kita, mengkaji Alkitab serta berdoa kepada Allah Bapa secara pribadi dan bersama keluarga. Persekutuan yang melibatkan masa sunyi mengkajikan Alkitab, menyertai perintah Allah, bersekutu dalam kelompok sel, memuji, menyembah dan mazmur bagi Allah kita. Kembali kepada petikan Alkitab hari ini, Epafras membawa Injil ke Kolose dan ramai percaya dan menerima Yesus sebagai penyelamat. Rasul Paulus mendorong jemaat untuk terus bersatu di dalam kasih yang mengenali Yesus, sebab di dalam Dia tersembunyi segala harta hikmat dan pengertian. Hati Paulus adalah supaya iman mereka
dalam Kristus tetap teguh dan tidak bergoyah supaya tiada orang yang memperdayakan mereka. Dalam kata lain, Paulus mahu mereka matang dalam Kristus dan tidak jatuh dalam dosa dan ditipu guru pelesu. Kolose pasal 2 ayat 6, kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita. Yohanes 1 ayat 12, tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa menjadi anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Yohanes 14 ayat 6, kata Yesus kepadanya, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Ini ayat untuk mengukuhkan iman kita. Itu percaya kepada Tuhan Yesus. Karena Yesus berasal dari surga, dia turun ke dunia, membawa berita Injil tentang kerajaan surga. Selepas itu dia ditangkap, dibunuh 3 hari di dalam kubur, dan dia bangkit semula, dan 40 hari bersama-sama muridnya dia naik ke surga. Dia berjanji juga, dia akan kembali lagi kedua kalinya. Rasul Paulus mengingatkan jemaat Kolose bahwa Yesus bukan sekadar penyelamat, tetapi Tuhan, kita memiliknya. Bukan milik kita sendiri. Yesus telah membayar harga yang mahal untuk menyelamatkan kita. Harga kesengsaraan dan kematian dosa kita kini telah diampuni. Kita telah dibenarkan melalui Kristus. Kita kini memiliki damai sejahtera. Dahulu hidup kita kosong dan menuju neraka. Namun dalam Kristus kita kini adalah anak-anak Tuhan dan memiliki hidup kekal. Apakah langkah-langkah yang perlu diambil setelah menerima Yesus sebagai penyelamat dan Tuhan dan mengenali Allah Bapa? Yang ke-1, tinggal di dalamnya dan berjalan bersamanya. Rasul Paulus mendorong orang percaya untuk menjalani kehidupan penuh berkat dan tinggal di dalamnya dan berjalan bersama-samanya. Ramai yang berjalan mengikut kehendak diri sendiri setelah menerima Yesus sebagai penyelamat dan Tuhan. Bukan itu caranya. Hidup ini adalah perjalanan bersama Kristus, dan dia berjanji tidak akan meninggal atau membiarkan kita. Berjalan bersama Yesus setiap hari melalui firman-Nya dan dalam doa, seperti mana kita perlu makan untuk hidup. Yesuslah roti hidup dan air hidup. Sesiapa yang makan dan minumnya tidak akan lapar dan haus. Bahkan dalam Yohanes 10:10 menyatakan, Yesus datang supaya kita mempunyai hidup dalam segala kelimpahan. Yesus memenuhi keperluan kita, sahabat kita yang setia membimbing kita ke arah ketenangan, damai, sukacita di dalamnya. Yang kedua, berakar di dalam Kristus. Efesus 3 ayat 17 dan 19. Sesungguhnya oleh imanmu Kristus diam di dalam hatimu, dan kamu berakar serta berdasar di dalam kasih. Aku berdoa supaya kamu bersama-sama dengan segala orang kudus dapat memahami betapa dan panjangnya dan tingginya di dalamnya kasih Kristus, dan dapat mengenai kasih itu, sekalipun ia melampaui segala pengetahuan. Aku berdoa supaya kamu dipenuhi di dalam seluruh kepenuhan Allah itu. Secara pribadi kita berakar umbi ke dalam tanah untuk mendapatkan nutrisi, bertumbuh sihat dan berbuah lebat. Pokok tidak berhenti bertumbuh. Semakin akarnya menjala ke bawah dan tepi, semakin kukuhnya pokok itu.
kita perlu berakar di dalam firman serta kasih dalam segala kepenuhan Allah itu. Sebagai gereja, kita perlu kita bersatu dalam kasih dan berakar dalam kasih. Dalam satu kisah di Amerika, ketika badai taifun melanda, banyak pokok tinggi dan besar tumbang. Namun di suatu kawasan pokok jenis sakura di situ tetap berdiri teguh. Para saintis menyelidiki dan mendapati semua pokok itu di sana masih berdiri kerana sistem akar pokok tersebut berpaut rapat di antara satu sama lain di bawah tanah. Begitu juga kita semua sebagai orang percaya berkongsi satu iman, baptisan dan Tuhan. Mari kita berakar di dalam kasih supaya kita mampu berdiri teguh bersama-sama ketika badai taifun melanda itu. Yang ketiga, dalam Yesus, bertumbuh dalam Yesus. 1 Petrus 2 ayat 4 dan 5, dan datanglah kepadanya batu hidup itu yang memang dibuang oleh manusia tetapi yang dipilih dan dihormati di hadirat Allah. Dan biarlah kamu juga dipergunakan sebagai batu hidup untuk membangun satu rumah rohani bagi satu imamat kudus untuk mempersembahkan persembahan rohani yang karena Yesus Kristus berkenaan kepada Allah itu. Tuhan Yesus sebagai batu hidup merujuk kepada satu gambaran bangunan hidup kita di atas dasar yang teguh, yaitu dasar dalam Yesus Kristus. Dasar bagi kita yang telah menerima Tuhan Yesus sebagai penyelamat dan Tuhan adalah kukuh. Kita perlu membina hidup ibarat sebuah bangunan yang kukuh itu. Dan 3A, membangun hidup pribadi dan keluarga. Kita mempunyai musuh, yaitu iblis, yang mahu menjatuhkan dan menghalangkan pertumbuhan rohani kita supaya kita tidak hidup dalam kepenuhan. Respon kita adalah kita perlu bertahan dan tidak berputus asa itu. Dan 2 Petrus pasal 1 ayat 5 dan 9 dia katakan, yaitu kamu yang dipelihara dalam kekuatan Allah kerana imanmu, sementara kamu menantikan keselamatan yang telah dipersediakan untuk dinyatakan pada zaman akhir. Bergembiralah akan hal itu, sekalipun sekarang ini kamu seketika harus berduka cita oleh berbagai pencobaan. Maksud semuanya itu ialah untuk membuktikan kemurnian imanmu yang jatuh lebih tinggi nilainya daripada yang dari emas yang fana, yang diuji kemurnian dengan api sehingga kamu memperoleh puji-pujian dan kemuliaan dan kehormatan pada hari Yesus Kristus menyatakan dirinya. Sekalipun kamu belum pernah melihat dia, namun kamu mengasihinya, kamu percaya kepada dia, sekalipun kamu sekarang tidak melihatnya. Kamu bergembira kerana sukacita mulia dan yang tidak terkatakan kerana kamu telah mencapai tujuan imanmu, yaitu keselamatan jiwamu. Petikan ini merujukkan kehidupan pribadi dan dibangun mengikut ciri-ciri yang mana Allah di dalam kita itu. 3B, membangun jemaat gereja.
Efesus 2 ayat 20 hingga 22 yang dibangun di atas dasar para rasul dan para nabi dengan Kristus sebagai batu penjuru. Di dalam Dia tumbuh seluruh bangunan rapi tersusun menjadi bait Allah yang kudus. Di dalam Tuhan, di dalam Dia kamu juga turut dibangun menjadi tempat kediaman Allah di dalam roh. Efesus 4 ayat 11-13. Dan Dialah yang memberi setengah orang menjadi rasul, nabi, penyebar Injil, pembimbingan jemaat dan pengajar untuk menyediakan orang yang saleh bagi kerja melayani untuk meneguhkan tubuh Kristus. Dengan itu kita semua mencapai kesatuan dalam iman dan pengetahuan akan anak Allah, agar menjadi dewasa dan memiliki pertumbuhan yang sesuai dengan kadar kesempurnaan Kristus. Dua petikan Efesus ini mendorong kita untuk meningkatkan pertumbuhan sesuatu dengan kepenuhan Kristus. Iblis, musuh kita, mahu gereja untuk tidak tumbuh dalam kepenuhan, berusaha mengalih perhatian kita dari pelayanan dan menimbulkan masalah. Respon kita adalah untuk saling mengasihi, kerana kasih adalah pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan kita itu. Ya. Yang keempat, menguatkan iman. Yakobus 1 pasal 1 ayat 2 dan 3. Yang sebut, saudara-saudaraku, anggaplah sebagai suatu kebahagiaan apabila kamu menghadapi pelbagai cobaan, kerana kamu tahu bahawa ujian tahap imanmu menghasilkan ketabahan. Ayat ini adalah berkait dengan ujian iman. Kita perlu bertekun untuk memperoleh iman yang teguh dengan mulai pelbagai badai hidup dan api pencobaan, terus mendorong satu sama lain untuk tidak putus asa serta mengalahkan kita untuk terus melangkahkan ke hadapan. Yang kelima, melimpah dengan kesyukuran. Allah mengingini orang percaya untuk memiliki hati yang penuh dengan syukur. Lukas 17 ayat 17, mengasihikan Yesus, menghargai satu yang kembali untuk mengucap terima kasih. Mari kita menjadi orang yang sentiasa mengucap syukur. 1 Tesalonika pasal 5 ayat 18, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah dalam Kristus Yesus bagimu. Banyak macam yang kita harus mengucap syukur kerana kita ada memiliki hidup yang kekal, ada kepastian semua itu. Tuhan janji menyertai kita, Tuhan beri kita kuasa, itu semua kita syukurkan itu. Memberi kesihatan, cukup makanan, dan rumah juga. Dan untuk penutup, Allah telah menyediakan segala keperluan hidup supaya mampu untuk tinggal dan berjalan bersama Tuhan Yesus sepanjang hidup ini. Ya, puji Tuhan, itu sedikit firman Tuhan untuk kita pagi ini. Sebelum itu, mari kita berdoa bersama sekali lagi. Ya Tuhan, Allah Bapa di surga, terima kasih dengan firman-Mu itu Tuhan. Kami berdoa supaya setiap kami yang mendengar Tuhan firman-Mu pagi ini, supaya kami tetap setia Tuhan, berjalan menurut kehendak-Mu, hidup ini untuk bagi kemuliaan nama-Mu Bapa. Walaupun kami berbanyak cabaran, pencobaan, tapi Tuhan, kami berdoa supaya Tuhan terus menolongkan kami dari semua ini,
pencobaan juga Tuhan, iman kami diuji, kami dikuatkan melalui itu Tuhan. Begitu juga Bapa, terima kasih Tuhan menyertai kami pagi ini. Kami juga berdoa Tuhan supaya berkat Tuhan, sinar kemuliaan-Mu sentiasa menyertai kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Shalom dan selamat beribadah bersama BEM Bandar Sarike. Ini adalah pengumuman bagi minggu ini. Nombor yang tertera di skrin adalah nombor rasmi gereja 014 207 0661. Sebarang keperluan seperti hal pertunangan dan perkawinan, penyerahan anak, kematian, baptisa, perpindahan atau kesyukuran, dan sokongan doa bagi orang sakit, bolehlah menghubungi nombor tersebut. Seterusnya adalah perjumpaan mingguan seperti youth, cell group, dan pelayanan wanita. Anda boleh merujuk kepada pengurusi dan ketua sel masing-masing. Perjumpaan secara online amatlah digalakkan. Persekutuan doa masih akan diadakan secara online menggunakan aplikasi Zoom atau Google Meet, iaitu pada setiap hari Selasa pukul 7.30 malam. Link meeting akan dimaklumkan di WhatsApp grup BEM Bandar Sarike kemudian. Oleh itu, semua jemaat dialu-alukan untuk sama menghadiri persekutuan ini. Together, we are stronger in prayer. Ini adalah perkara-perkara doa yang boleh kita bawa bersama di dalam doa di mana saja kita berada, kerana doa orang percaya besar kuasanya. Tertera di skrin adalah laporan kewangan BEM Bandar Sarike pada minggu yang lalu. Sepanjang tempoh ibadah secara maya, tanggap umum dan tanggap persepuluhan akan dikumpul melalui dua cara, iaitu secara online transfer kepada nombor bank gereja yang tertera, atau cara kedua iaitu kumpul dahulu dan boleh diserahkan semasa penjumpaan ibadah yang akan datang. Sila sertakan tarikh dan nombor persepuluhan anda. Kebaktian mingguan kita akan tetap diteruskan secara maya. Berikut adalah jadual pelayanan bagi minggu hadapan. Sekian sahaja buletin gereja untuk minggu ini. Terima kasih atas perhatian anda. Stay safe and God bless. Oke, terima kasih untuk semua yang terlibat dalam kebaktian kita sebentar tadi. Saudari kita Betty yang memimpin pujian dan penyembahan. Terima kasih untuk pengumuman yang sebentar tadi telah kita lihat dan telah kita dengar. Ini adalah buletin gereja kita untuk minggu ini dan minggu akan datang. Terima kasih juga untuk firman Tuhan yang telah diperkongsikan oleh Bapak kita Reverend Jos. Kita percaya hadirat Tuhan, urapanku Tuhan, kuasa Roh Kudus Tuhan yang mengajar kita, yang memberi pencerahan kepada kita dan menuntun kita dalam setiap firman Tuhan yang kita dengar sebentar tadi. Kita lihat dalam ayat Kolose ayat yang ke-7 bab yang kedua. Hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu melimpah dengan ucapan syukur. Seluruh jemaat Tuhan yang telah mendengar kebaktian kita, mendengar firman Tuhan yang kita pagi ini, semuanya berakar dan bertumbuh di dalam kasih dan kebenaran akan firman Tuhan. Amin. Untuk mengakhiri kebaktian kita pagi ini, mari kita merendahkan diri, sama-sama berdoa dan serahkan segalanya ke hadirat Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa di surga, sekali lagi kami mengucap syukur karena kasih Engkau, campur tangan Engkau, penyertaan Engkau Tuhan dalam kebaktian kami pada pagi ini. Terima kasih Tuhan karena Engkau mendengar, Engkau menerima persembahan kami yang harum lewat pujian dan penyembahan kami. Kami memuji-Mu Tuhan dengan kerendahan hati, dengan kerinduan kami kehadiran Allah Bapa kami. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang kami dengar, yang kami pelajari.
Supaya firman-Mu Tuhan terus menuntun dan membentuk, membimbing kami untuk mencapai kepenuhan Kristus. Supaya setiap pribadi jemaat Tuhan Bimbana Serike maupun anak Tuhan, jemaat Tuhan yang mendengar kebaktian kami pagi ini Tuhan terus dikuatkan, diteguhkan dan berakar dalam kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami serahkan seluruh acara yang kami lakukan, acara aktiviti gereja untuk minggu yang akan datang. Kami percaya Tuhan, kami undang kuasa Roh Kudus Engkau menyertai kami, bungkusi setiap pribadi dengan kuasa darah-Mu yang kudus. Jauhi kami daripada bencana, jauhi kami daripada setiap wabak-wabak penyakit Tuhan. Kami percaya Tuhan, kami tuntut Mazmur 91 Tuhan untuk doa jemaat Tuhan pada pagi ini. Engkau adalah perlindung kami, Engkau adalah kekuatan kami, Engkau adalah penjaga kami, Engkau menjaga keluar masuk kami Tuhan hari ini dan selama-lamanya. Terima kasih Tuhan, ini doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, sampai di sini saja kebaktian kita. Sampai kita berjumpa lagi di minggu-minggu yang akan datang. Tuhan memberkati.